Do isi a-case, isi pherere meme a-case. Alam abangke itum Karbi Anglong arlo isi pherere meme a-drugs nangle-an. Kardom Karbi Anglong Live kelang atum do-an. Pini ilitum studio along puthot ilitum Karbi lamarjan aputhak isi promo labangso short talk show aputhak si ilitum pini non ilitum padopon-iklo. Lasi labangso production aputhak, labangso journey aputhak, non alanglitum nangkeleji January 7 si alanglitum labangso alamarjan publicly alanglitum release ponpo. Lasi labangso alamarjan release ponpe angko itum Karbi Anglong arat aphan labangso journey aputhak, alanglitum labangso shooting aputhak, labangso script aputhak, ethe theni labangso promo aputhak, alanglitum team pensi vang-iklo. Si alanglitum pen intro chipi pon asonte me party. Kardom, neli men ke Birton Terang, nelitum ta chinilo pu chinghon pen. So neli lapu kadokave aphanta neli si nangpachinidetpo, athe nelitum non nangpaklangji movie along tame chepadukpikpik an si ning chingsampiklo, alanglitum mane time pen. Nelitum shooting apor tame ekdom la-an pen nangji pute la-an pen nelitum klemlonglo. So neli mo-an chethanpon nang lahai alam abangke. So lapu abangke akehai Briju Ronghang, alangli ke. Kardom. Marjan ma pulo. Lapen lapu abangke akehai pi Roslyn Ingtipi lo, real name. Kardom. So kadokave ta churolo. Lapen akehai ilitum nangkehumri abang lalo. So all Karbi Anglong neli kachinghon rat aphan ilitum a-film release ponpo pu ajatlo, lasi nanglitum aphanta choningri-iklo si pachini aphanlo. So mo-an chethanponbom nang. Neli dak kevang pen, neli dak kevang chenglo Karbi Anglong Live dei, neli ta studio lo. Studio lo. So neli si ning chingsam nangtum aphan man kedo puho pen. Is Assam sobe tame nang churu ponpo. Churu ponji pu mathapon pu ajatlo. Oh. So pu le pa actor. Okay, okay. Nanglitum ba join. Pen lapu ke akehai pi. Nanti tame pi. Lapen non kejasi abangke, kejasi ason lo jo. Pusar akehai aphan si neli labangso puho man pen kethe, alang party ko pajut. Churu party. Si nangphan tame. Chudum Karbi puho man pen ke. Kevang chenglo, churu parlo. Thank you. So kadokave ta choningrilo, neli ke lam keningje, stage perform along an tame neli ke chethan. Aphrangsi mane lam keningje abang thek-o-e, pajirmi thek-o-e, so ala tu, choklo. Pusar kadokave abangke nangthanponpo. Churu parlo, nelitum studio along alanglitum apor chen pen alanglitum labangso promo ajai mek kedengpon along nelitum aphan Karbi puho pen man kethenei puho pen nelitum aphan nangkarju thekpon alangliphan sitame nelitum Karbi Anglong Live pen churu parpiklo. Lapen ke alanglitum labangso lamarjan asose Karbi Anglong angkang asose pachethang lonang. Tangte ilitum labangso lamarjan aputhak. Jasemet alamarjan ta tokjir pu. Tokjir pulote ilitum ke jasemet lammet pu atum aphansi ilitum hirjir kabonta. Hirjir kabonta. Alanglitum aphansi tokjir. Tokjir. Dei, alanglitum aphansi jasemet laso tokjir pulote ilitum ke mind along laso ahormu si vangji, dei, concept la. Tangte labangso tokjir, koson pensi nanglitum laso journey start lo? Aphrangsi nanglitum team, kosonsi nanglitum kachingrumlo? Athema nangli ta kaprek background pen, nangli sitame, kalang, kalang, kalang. Kaprek background. Kalang. Wini sitame kaprek pen. Kosonsi nanglitum laso team kachingrum pensi, Penang an reading dolo ma labangso script punon labangso alam arjan atum kaselam ponji, kabonda ponji. Chihek pen. Aphrangsi labangso alam arjan tokjir puke neli mena si ketok, mane, atomo abang neli mitha, neli si kangthum lason lahai. Ningkan kethom lo neli atomo abang ke. Oh, ningkan kethom. Ningkan kethom lo si birti. Mo kevangji lang tame mo, mo an tame isi film selamji pusi matha lahai. Oh. Labang pamo nangli nangkarju, isi tokjir puke nangli ke-expect nang abang ke, mane, hirjir, like, tok abang dei. Oh. Tok abang. So, neli kehum pon abang ke, labangso alam arjan abang ke kachinghon atomo, lason ya. Oh. Lake, shortly pen nangthan po hai. Oh. Madu puke kali hai. Sitame do like a life history, life, alang kepho lason lason. Book along kachetok hedi laso. Penang atum do ne lapen Diary. Diary along diary along chetok hedi. Oh, do tema. Neli isi laso diary amen si tokjir puke irlo. Si lason lahai. Thihek pen mane. Kachinghon atomo, kachinghon lapen lason lahai, fight lahai, lahai abang ke nelitum. Oh. Lake dovekpo. Ba, ba, ba. So, lapen neli nangthan bompo, nelitum a-production abang ke Nothengpi Film Production pulo. Lapen labangso a-production kepaklang abang ke 2015. 2015 si paklanglo. Halaso nangklem bom vang bomlo. Adhak ke klemlo, kechun chira dokoklo, katura dokok titi si nangchonchedet titilo. So, lalo ilitum lam arjan keselam lake, ilitum kejoi ke kali. So, neli tame first film lo. So, neli dak pen chini pon, kachini pon long ason lahai. So, pini ilitum ko-an ne kepho pon nanglo lason lahai. Kepachundetji aphan kosonsi kepachunji ma, arpu thepik lason lahai. So, a-film lapuson ilitum kadokave team pen cherap mesi laso film ke kechunlo, neli nivet pu ta kalilo. Lapen ako neli nangpachini thupo aphrangsi labangso film a-producer abang ke Rensing Rongphar akehai lo. Oh. Lapen adunthu apu akehai matame actor plus produce lahai. Producer. Haji so, tamiu. Actor na. Ne. Lani kali. Alangli ke chepadukpik mane. Alangli ta, te thanam ta tomo kedingpiklo. Tomo dinglo. Alangli ta lam arjan ke aning hangthekpiklo, pen Karbi lam arjan aphrang aphrang aphan abang ke alangli ta ning hang. So, non nelitum script abang ke lapusi toklo. Kalang. Ilitum kacherap lapu pen. Cherap. Neli nivet ta un-e, athe film pulote isi lam arjan ke thepik mati dei. So, kadokave dolo, plus neli director dolang, so, neli than bompo. Oh. Director abang ke akehai Klirhong Tisso. Alangli ta, like, 5-6 year lo keklem thuthe. So, non laso abang, so film along puthot nangklem thulo. Pen isi project thek pon longji, lason lahai. Nelitum lapen pini abang ke, nelitum alam arjan along cheparjan abang actor, actress do, bangpho do, sitame alanglitum kedo heloving. Heloving amatsi nangchetong apor avedet lahai. Neli tame alanglitum aphan kachuru pon lapen amen tame pachini pondetpo. Akehai Lalit Ingti Kathar, alangli tame actor lo. Alangliphan si main lead si main lo hai, like, lasi tokjir lo. So life story lahai. Lapen dunthu akehaipi Maris Ronghangpi. Kadokave cast, like, cheparjan abangphu abangpi aphan ning chingsampik. Athe non itum baji ko-an lo, 4 baji phli pen itum shot enang adap pulote dei. Neli than kethan pen alangtum mane nang ready pen lo. Lapu-an lo mane chingsampiklo. So, nelitum a-film abang ke nelitum chiklo jon, like, throk abang endetlo bon. Tame nelitum mesen pen chun ponlo, en pon longlo, cheparjan abangphu abangpi atum tame ekdom perfect lo, perfect lo, ekdom ning chingsampikpiklo, neli kenangji pen longlo, nelitum kenangji pen. Lapen inut dolang, neli, alangli ta mane si talented hedi. Thekpik. Si Honmini Hansepi, actress le hedi. So, nelitum labangso a film aphuthak asapso than pachong. Dei. Lapu abang ke Roslyn Ingti Kathar. Oh. Te lapu ke alangli pi part abang lo? Part mane nelitum laso film along thekponlong abang ke. Ladak abang chom kali lalang. Laso. Oh, si. Oh, dak abang couples le. Couples ladak abang ke. Oh, screen. Oh. Are wah. On screen couples. Oh. Real, real. No comments. No comments. Oh. To minjik ha. So, labangso film abang ke action pen love story abang si bisi thekponlongpo he. Oh. Comedy abang ilitum along kom reji ke thekponlong he dei. So, nelitum labangso a film along abang ke chokchedet thekthedet putame, arki kirim pen kanahok labangso aphansi nelitum langponlo he, penan thekponlonglo itum kedamtang an tame. So, arki ahormu ta kehingno ke kali la kirim aphan ta neli. Mane, kehingno pupe he, boy, office tame adhak atum abang ke bisi jet titi he, edik jet, mane, parjet titi he, di limit pen he. Labangso aphansi itum ko-an tame pachiniponji pusi, message pali dam. Nelitum chesikponlo. So, kadokave ta choningri thule thotlo. Labangso alamarjan nelitum tokjir pu alamarjan nelitum non nangkeleji ningkan kimi lason la he. Ningkan kimi January 7 pen nelitum paklangponpo pusi siklo. Pen kachoro nang ke dopik anlo. Tame inut abangphu an ke choroponpe te Kertanglo. Kertanglo, ya. Tumu jut komo. Alangli ke sir la he. Nelitum ke chinghonpik masi ik Mirjeng Kro. Dei? Alangli ke, mane, aphrang pen lo, ban olo. So, choro parlo ik nangli, nang. Dei, ilitum ke, ilitum nang kechokche kelele an tame nangthan o. Lasonsi nangji, lasonsi nangji. Nangthan dunpik an, so, choro parlo ik nangli, nangkethan dun apot, mane, nangthan dun pen itum asapso tame kelele an tame pade longlo. Longlo. Lasonlo yo itum. Si. Non abang ke lapu akhai Briju aphan si ne puthot. Kali. Nangli experience nangli journey. Labangso 6 months a journey. Thihek pen nangli. Patum patum ra. Nangli rat aphan pachinipon tha. Acha, acha. Tangte neli turn apot pachinipon rat atum aphan tame, neli experience 6 months angbong koson son ma. Experience abang ke make sense lo. Alam abang ke lapulo, neli ke akaprek asai ta do ke hedi. Sitame film ahin abang ning hangpik ajoine neli apor chulale tile. Oh. Neli ke ne ke dak council along si klembom tadi, neli abang ke pu da kong tadi. Tame pu ne kehangpik ajoine ajat pen sitame apor chulale tilo yo. Oh. Nangkehang te kedamlo, ta mane. Ning hangsi kethe. Ning hangsi kethe. Nangkehang te phone call te kedamlo. Kali ahok lasi di Karbi Anglong Live kelang. La ning chehang atum atum ta, sabo thanpon na. Thanpon. Nangliphan jongsi komane ning chingsam abangphu abangpi. Ahok pen jongsi do binong pulo dalang ke. Nangliphan busy pik pu nangji pupelo. Dei? Nangliphan, athema nangliphan jongsi priority nangchipi important nangchipi pu dalang dei. Nahok pen sami nangliphan message sami. Message sami po. Phone sami response back po, receive sami nangliphan nangchi call back. Jongsi nangliphan nang call kedet, irui irui ni da nangliphan birta avedet pute. Nangli bor-i-o nangli lo bo. Kalang, ahok vek, ahok vek alam lo. Non non ma dina kai ke nangli CM punon, Narendra Modi, Prime Minister of India punon. President of United States of America punon. Non non anuttin ta pirthe ke la mobile along. Anuttin ta Mobile si chutmir tangte lo ke di. Neli apor dolo. Nangliphan nang message sedet. Nangliphan nang call kedet pote lake. Nangli kesung lo la. Lalo, lalo. Lasi lalo ahok lo, nangli puson. Nangli ning jongsi hang-e pulote nangli nahok pen seme apor chipi. Kalang, kalang, right, di? Kalang, kalang. Lasi ahok lo nangli apor chipi ajoine si pini nangli lamarjan. Kalang. Neli alangli Terang Sangho atum son son along nangli. Cheparjan long lo. Cheparjan long. Lasi nangli kurang thulo nangli. Choro. Continue. Lalo. Laso aphrang ta neli isi hini album along klem longlo he. Tame la feature film abang ke la first lo. Neli ta expect pe mane lason klem longji pu hedi. Suddenly kopi ahut me ho, pu call vangjuilo. Kechengsi abang ke neli role abang ke kaprek di. Chokle. Neliphan nang ke-approach a-role abang ke kaprek ke kecheng ko ke. Nangli arji nanglang pen. Pini teacher a-role abang. Teacher. Amitabh ke laso film lo teacher. Kali teacher role ta klem dun thang lang be. Oh, okay. Halaso nangkepi a-role ta ning hanglo. Pata klempo pulo laso role ta he. La ke aphi abang ke ako alanglitum studio along damlo. Kedam ta kedam chenglo, alanglitum studio along. Damlo, chepachinilo, jatlo. Aphi abang ke ako alangli abang kopi tong neliphan nangtheklong ne. Non laso bangso film along main lead le kali pusi isi lead characters nangpilo neliphan ta. To alangliphan ta la choro nangji. Thang neli experience thang chinine pin pen. Isi lead role, lead character nangpi. Lata neli bahar mepik asonlo. Nanglam nang beng person nangle. Neliphan director sir nangthanlo he. Hala pu tame ne casting lahai abang ke, casting director lahai abang neli langlo plus director tame nangpudunlo he. Pu mesen, mane do pu alam lo he. Neli ke hala pu abang ke real life is mane Theklong pin lang. Theklong pin lang. Mane hedi. Oh. Nangthanlo mesen pu alam lo he. Masi neli la kaprek a-role si alangliphan thik lo he. Tame neli ne thengno nangle rok abang ke. Mane neli ning arlo kamatha dolo. Kamatha dolo. Neli nang ya character longlo. Alangli ke. So than pachini pondet pa he. Alangli ke film ke police he. Narcotic officer. Narcotic officer. Ilitum along lake araki ahormu kidnap pulote narcotic si klemlo. Narcotic. Narcotic officer lo lasi. Labangso film along abang ke, lake narcotic officer lo he. Chelon phek lo. Oh, lapu ji. To continue. Teacher le kali des ta. Lalo he. Lasi laso ateng pen character neli un-an ke bor-i ponlo laso character, son pala laso character claim aphan hedi. Un-an ke bor-ilo neli. Justice pi thekne, pi thekne ke labang ke audience atum si chinipo mo. Definitely. Definitely. Lalo, lasi experience abang mepiklo. Oh. So finally nangli dream abang come true lo. Dream abang come true lo. Ati ma nangli, pen nangli chipulu mati. Kalang, kalang, kalang. Neli ning hang. Oh, ning hang, ning hang, ning hang. Oh. Alangli ke Aditya Pancholi son. Lason lo. Okay. Parlo. Tangte. Journey. Kardom. Solo neliphan puthot apor nangkepon thupo. Open lapu. Shooting rapet sar lo. Alangli kaningje asong thakthak lo. Shooting bom nelitum shooting bom chiklo jon throk lo. Sitame kesung ta chetong lo he. Sitame mesen pensi nelitum labangso mane alam arjan nelitum pajut ponlong lo. Oh. Lasi mesen nelitum ka shooting un ahut sitame he. Oh. Lalo. Lasi neli sitame mo pen lapu kaningje asong thakthak lo neli ning hang o. Oh. Alam arjan lapen album shooting sitame he. Album mate kedamtang arni, kami lapu isi hini abang shooting pon bom lo he. Theklong bom. Sitame Karbi Lam Arjan abang ke non kechengsi lo. Oh. Akhai atum aphan sitame choro lo, neliphan sitame lapuson apor mane neli sitame lason lo chematha theje lapuson Karbi Lam Arjan along neliphan lason nangponji pu abang he. Lasi abang sitame ning charong lo, alangtum neliphan lapuson mane paprang pon nang pu kamatha pen ajo. Kalang lo. Labangso tokjir pu alam arjan along neliphan nangthang pon thupo. Kata isi kopai. Oh, kalang. Lalo, isi kopai. Kopai lo. Lam arjan along ke parjan dun long ke lagi. Mane kopai me-o lo. Kali ako lo. Koson lo la shooting isi. Kopine hormu ingbo-dundet. Team angbong kechitomte kechibhong ekdom jo. Chingki abang ke lason dolo ma? Labang ke ave he. Incident do ma, ning do ma? Oh, labang ke nelitum shooting bom ahut abang ke lason a-problem abang ke ave, sitame ahut abang ke ining kasiksak bu do ma. Apor ma he jo je, apor lason shooting ji popo cancel det jo labang ke. Ma ajok nung ta dolo he, apor abang kachiton. Ne apor do lapu abang apor avedet pu abang ke he. Oh. Laso ahut chot lo thang problem ave sitame shooting je laso aphrang nelitum ko-an arni kachetong longle pu sitame, nelitum sitame shooting je laso arni ke shooting po pu sitame ilitum chetongpo mati di. La-an arni chetong longle sitame je lason a isi a-program ahut sitame chetongpo. Lason athak si shooting bom ahut sitame ne ko-an chethek longle, chingki longle, WhatsApp pen ke phone pen ke chingki bom sitame arje ke chetongpo mati di. Lason shooting ahut sitame isi, mane isi arni lo jo. Kachetong long, kachingnek long, kachingki long. Ining arong oh. Mo pen nangli kipu lipstick kangbo ta, hormu kangbo la nang kave he. Koson lo, isi Terang Sangho pen koson lo, mane strict lo ma? Roll camera lo, belum yang lo. Strict ke friendly yo, friendly yo, friendly yo. Klemdun me yo. Alangli ke nelitum pen junior lo lang he. Oh. Junior ke neli senior ma. Oh. Tongue slip. Oh. Tongue slip. Ante J pen S lo ke, ante. Oh. Senior ke. Senior, senior. Senior. Senior lo lang. Oh. Arta sitame neli ke chokodunde lang sitame alanglitum aphan kachingki pon. Abang ke mane ajirpi, jirpo lason. Pangri panglo. Oh, kalang. Mane pachimilai o. Pachimilai. Ahok lo, ahok lo, neli kar long lai, kira kar long. Team work pulote athema alangli konat pen tong vang pune. Alangli kalang. Konat de, di, ilitum chingrum, hala Big Boss le ilitum lang la, television along Big Boss to, la kake mata kachetong, du, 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 di. Lasi monit atum abang ke pangri pangdon, lake leader quality aling lo. Kalang, kalang. Keche apon abang. Lasi Terang Sangho churu re une, alangli mesen pen labangso alam arjan pini pachun ponsi pini jo promo angdeng ana nangle. Kalang, kalang. Tangte ilitum premiere alam ilitum chethan pon la. Premiere show labang ke mo pen chethan bomlo, netum pangdak ponlo he. Like, all Karbi Anglong ta, arnisivet. Arnisivet si angbong si pine detpo. Netum premiere show abang ke, main abang ke, like, premiere show pulote, like, all family lason la he, tum lason si pasik lo. So, nelitum kadokave aphanta paklang lapu setame dak Diphu si biponpo la premiere show abang ke dei. Premiere show dak only Diphu. All abang ke pusi padam bompo. Like, arnisivet si dei. Only Diphu angkang aphan. Premiere show abang ke. Premiere show only Diphu angkang. Kadokave padam lapu la, tarik 7 arni si. For example, like, Dokmoka, Dongka, kadokave. Oh, la. Lason kadokave. Lason arni masi. Nelitum kamatha abang jongsi nangpleng chit pulote, nangtum kadokave along ta nangpakleng pusi nelitum kemang do, so. Oh. Lason ya la, dei, arnisivet pen. Te la lun angdeng alam le chethan nang, komat masi labangso atokjir alam arjan along playback singer, mama aphan si nangtum. Playback singer abang ke, kechengsi Lunsepi Nima Ronghangpi, Oh. Nima Ronghangpi pulo tangte, Tokjir Cine Production along. Oh. Owner alanson ni lo. Oh, acha, acha, oh. Tokjir pulo tangte than pinang nang la dei, Tokjir pulo tangte production si lason pon. Oh. Tokjir Cine, oh. Tokjir Cine Production lo. Oh. Ame film amen si Tokjir pu ya la he. So, Nima Ronghangpi tame labangso alam arjan along alun arju pon longpo, mane, lapu neli tame ekdom nangrapdun pikan lo, neli ta kecheng isi lang mate kachinine pensi. Kachinine puson lason la he, kachini pensi kecheng lo mate, kecheng lason lo. Penan, kadokave lang lo tame kachinine ta dokok tahai dei. Lason la, ili nangthan pon, pachini pon thuba ko costume designer abang ke lapu ke Lunsepi lo setame lapusi costume designer lo, non neli film along ke dei. Okay, okay. Costume designer abang lapu ni lo. Nima Ronghangpi. Pen thu pamo playback singer alam than thu nang. Kedun thu abang ke, adun thu abang ke Jirmi Teronpi. Oh. Jirmi Teronpi, Dengaon. Loksurong. Parok Pani tum arong. Asi Jubi aphrang ata ri masi. Oh. Puthot chehang thulo. Oh. Lapen neli lun. Oh, neli lun. Neli mata lun, lun ma hai. Oh. Plus, Sar Nokbe, Sar Nokbe Tokbi. Kimi lang. Isi hini, neli palun ponlo sitame mane, vocal quality abang mesen amatsi di. Panta chance pi ponpo. Pi ponpo. Mesen pen. Lasi lapu ta dolo lapen Charkle Teronpi. Lake Asi Jum eu, lapu ta me lake ukulele ta play thek la mane music amokha pen an thek pon. So, alangli tame nanglunlo Charkle Teronpi. Lasi kadokave pen, playback singer abang ke throk lason lo bang. Oh, te makeup artist ke? Makeup artist abang ke lake nelitum laso film along isi makeup artist pen aphan abang ke nelitum pador, un-edetlo, apor chipin-edetlo hedi, lake itum, film tame dinglenlo plus lapu tame kopine, makeup ke aning hanglo, boyfriend tame alangli tame kaprek, asai do tahai mati di. So alangtum chipeklo, lake, makeup artist abang ke bang kethom, bang kethom, bang phli, la bang kethom lo. Assistant chevan dala. Te koson la, review committee atum aphan ke nangtum pi lo ma? Nelitum, PKP longlo. Pi longlo, ni? Lapu dak pen ke single okay le. Ale, lason lo. Boyfriend tame PKP longlo he. Tame ik pen aji, ik lo sar pen aji kelonglo he. Nelitum, ater ke fix detlo mati. Tame pu enta matha nangne, pu alam me. Oh, ilitum penang an alam si thanlo, porta dolo. Lasi nanglitum ahin pen, promo aputhak. Pilo Karbi Anglong arat aphan kipuji. Athema ilitum lam arjan ke, ilitum si chelang chot unji. Athema Karbi tangte Karbi ilitum alam ke ilitum si chechini. Bang khei nanglang delo. Lapen ilitum ke cinema hall same durepik. Dak ta Diphu rongsopi ta permanent ke ilitum dak Vishal Hall along di. Lang chot lo. Kaprek kaprek adim ke ilitum hall avelo. Chingso me hin pen matha dam. Kalang, kalang. Anke lamar la itum la Karbi Festival ahut punon mate General Festival ahut itum la, tirpal si. Lapuson si di, tent house kimpo, lason si lamar jan paklang klang. Sitame, Karbi Film Society atum bor-iponbomlo. So pachunji aphan whole along tin constituency along sitame kepachunpon. Tame labang ke ajak ingkoi atomo lo. Lasi sitame ilitum jongsi anuttin ta langdunlo pute ilitum ke support dunlo. Alanglitum lason son penang an atangka di labangso lamar jan kabonda ahut, penang an atangka damlo. Pulote, ilitum jong cherapdunde, chelangdunde pulote alanglitum sitame kanahok thedungpo. Lapen mo non aphi lamar jan kabonda atum abang mo nangdurebompo. Lasi ilitum anuttin ta langdun nangpo, lasi labangso aputhak. Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen. Pima ningjeji. So, neli choningri abang ke lalo. Labangso alam arjan nelitum, chepaduk pensi, chepaduk lo lason lo kadokave chepaduk pen lo. So, mesen pen nelitum Karbi alam arjan tame angsong ledunte lason nai mane nelitum jongsi labangso alam arjan tame nelitum cheng, mane klem bumbai pulote, mane mo aphrang tame, kele aphan tame, lason nai, asap sik sik sak dopo mane, non nelitum along thek ponlonglo pun tangte, non kevang a film ante ekdom prekpikpik an lo, ning cherongpik an lo, langmepikpik an lo, so, nelitum non pen chengponbomlo pulo tangte, ansi ta kelangme ta dopo plus, ilitum along kadokave area tame hall nangkele lason hall ta dopo ma non, kevang chelang ahut abangke. So, ilitum non lason le he, nanglitum aphan choningrilo, ansi nelitum tame Karbi lam kevangji lang tame lam arjan un-an nelitum keklemponji pusi mathalo he. Lasi kadokave aphan choningrilo, non, tarik 7, lake tarik throksi di, labangso lam arjan nelitum, release ponpo pusi mathalo. So kadokave ta cherap chetu ke kenangsotlo. So chinghon seroi lason le. So, neli ba choningrilo nanglangdunvek non labangso film abangke mesen thekponlongpo. Neli ke, ta kechengsi kabor-ilo pon nanglitum just tame mo nangthan-iknon. Oh, churparlo, lasi nelitum, apor alam do, lasi, ansose, alanglitum labangso Tokjir lam arjan, ansose super duper, duper pahitlo na. And, Ansose Ranam ahirjume alanglitum a-team aphan pajir ponlo, ansose alanglitum angsong kangtui pali atum dona. Tangte ilitum apor alam do lasi, Karbi Anglong Live kelang atum aphan ilitum kadokave aphan kardom si pira ilitum labangso ajai me pajir pon. Chok, chok, chok. Tangte. Chok. Kardom. Kardom.